somandla sekhona ngobegezela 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 mina ngobegezela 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 somandla ngobegezela mina ngobegezela nisho kakhulu ngamandla manje Kristu waseNazaretha sika izandla egameni lika Jesu izandla in the name of Jesus. Hallelujah. Yeah. Qhwaba kezo zandla sime ngenyawo and give God the praise. Just stand on your feet and give God the praise. Mangenyawo zakho kumnika uzukuthi Clap hands and begin to praise. Sonke simele usomandla, simele uThixo nje, simnike inhlonipho, umbulele ungabiceli. Give God the praise. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Give God the praise. Hallelujah. Singahlala phansi bazalwane. Sibonga ukugcinwa Baba. Siyazi kungamandla siyabonga sibonga ukugcinwa thina siyazi kungamandla Siyabonga Baba. Siyabonga Baba. Elele. Siyazi kungamandla. Siyabonga ukugcinwa Baba. Siyazi kungamandla sibonga ukugcinwa Baba. Siyazi kungamandla yebo kungamandla akho siyazi gelele kungamandla akho siyazi kungamandla akho siyazi kungamandla akho. Hallelujah. Praise God. Sishayile isizandla once more. Ezingcono kunezo. Hallelujah. Praise God. Let me take this time and greet all the department heads and the board. Khona mic engekho right AP echoka buhlungu. AP yakho ayina indlela. Praise God. Amen. And sibulise bazalwane ngicela ubonke nje secango wakho umbambe esilevini uthi uyimaranqa. Amen. Ninzi. Bamba umuntu esikhona benginzi bamba umuntu kaThixo esilevini. Hallelujah. Praise God. Thathel to begin and greet our elder among us bazalwane and elder Lele. Amen. Sabadala umdala ulele. And all the department heads among us. Nenkokheli ze-department eziphakathi kwethu. The mothers in the house. Omama endlini. Mamu Church, the leader of ladies.
Amen. umama ujaji inkokheli yomama The board of the church, isigqeba sebandla Mama Umanila, our treasurer, umama Maneli unongxowa and our secretary, Sister Kebeni, usister Khebeni unobhala the youth of this church, abantu abatsha our belibandla youth president, nonkokheli yabo and our Sunday school, bazalwane, nabantwana abancinane together with their teachers, Payana, Sababulisa, nabafundisi amen. babo. And now again, ndiyakubulisa our VIPs. Amen. You are also greeted. Praise God. Nina bahloniphekileyo. Sikule nkonzo bazalwane, songena kule nkonzo ngoku. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Isihlo senkosi, you can do it. Abanye bakwazi ukuzenza every day. Asina sikulthi. Amen. Axhomekanga but uthi uJesu yenza maxa onke sukuba nindikhumbula. Amen. So I think next year we'll do it monthly. Amen. Because there is power in this service. Amen. Khona imfihlo. Amen. And also we'll do it at home. La nto ndisanda encourage ke lena xa upha endlini siyenze isihlo senkosi. Utsho ukuthi xa ungasenza umkhumbulo. Amen. Unelungelo pha kwakho benosuku apho kutyiwe isihlo senkosi. Jesus. So nam kulo nyaka before sivale not nebandla xa with the board of the church, I'll have the Holy Communion, and next year every weekend because ayinaxesha lithini uba kuthiwa hayi kukayi-1 abanye bathi bazibethe uba sityiwa ngepasika, but that's not biblical. Uthi uJesu maxa onke uba ndimkhumbula nam every day unelungelo. So ayinasuku litheni. Amen. So kungathiwa mhlambe besityiwa ufaka ngepasika kutheni siphindwa ngoku. Amen. You must understand every time umoya ingcwele ibeka athi dlisa isidlo senkosi ekubandleni ndiyenze. And I notice ever since manje uyiqala inkonzo there is a change in the church. Amen. People are revived, ne-level yasenkonzweni yenyuka. Amen. Because kunemfihlo, because sikhumbuza kuthiwa le ndebe lo mnqophisi umtsha. So laa nto mani ukhunjuzwa nge-new covenant masithethe ngale nto azasithandaza. Praise God. Hallelujah. So it is a very powerful service. Amen. Even the department heads zinelungelo enye ixesha nezithathele nesidlele isidlo. Praise God. At least once a year. It's a meal. Amen. Ngoba kwakutyiwa ngala xesha. That's why kwincwadi yamaKorinte uva uJesu ebarebuka athi abanye bangatyeli utya uhlutha atye ekhaya umntu because uyababona uba ngoku bazofocusa kulo mbhako nale wine balibala injongo. Amen. So I'm so worried ngabo bangazoyazi why we are doing this and why it's so important. It is very important lento siyenza namhlanje, and you must take it serious. It does something apha kwi-life yakho. That's why athi umphosika ithetha abanye phakathi kwenu babuthakathaka, uba buthakathaka, uba weak spiritual. Xa weak spiritual, it's when you don't have that zeal, that hunger, you no more have that. Awusenayo la revival uthanda uyiva phakathi uva usendlini uba jonga mani I'm feeling something. Uthi kutya rongo. So kutsho ukuthi xa ukutya right, it will bring the revival, not in the church. Singaqala ukubona uva umlilo wenkonzweni uve usesekhaya. That's the purpose of the Holy Communion. What you are going to feel today, you will feel it at home. Number 2, abanye bayagula. Nabo bagula xa ngumuntu osoloko egula, the Holy Communion will bring healing without laying hands. Yabona ipackage nje. Healing physical and spiritual. Because healing is indeed khona eya physical esifocusa kuyo kanti silibala ba nasemoyeni yakwazi ukugula. Amen. The people who are sick spiritual, lo muntu lo ingekangena idip bazalwane, uba ukayi-update i-board yakho yakwa-Eskom, uyi-update xa umane uthi ngibane uyavalwa uyothenga ibox ye-16,000 bazama ukuphelisa laa nto ezinyoka. Amen. Ndizama ukuchaza kubantu aba-round apha kuni abaphazamisa ibana yini. Gava nathi funa sithenge i-generator just in case uba maniqhubeke besathela lento, kodwa ndiyanikhumbuza iibhoksi ziyacinywa namhlanje.
abantu abakwazi uzi-update ngabantu abamane pha sleeping u-update. So u-Eskom caba ulahlekelwe imali eninzi kwizinyoka, so bazise le system. Ngizama ukuthi xa siphuma apha khona abanombane khona abangazuba nayo. Ngicela shayile Yesu izandla, shayile Yesu, mshaye. Ndiyazazi azushayeke ezandla kodwa sishaye. Haleluya. Umbona phi wena? Umbona phi wena? Umbona phi wena? Umbona phi wena? Cela ubuze umakhelwane, ndithi umbona phi wena? Shoka umakhelwane umbuze, umbona phi wena? Umbona phi wena? Khoyikekleni, umbona phi wena? Lapha kimi bona, bona phi wena? Bona phi wena? Yakwazi ushuku, bona phi wena? Hayibo, ithi makhelana nimazo wakho, ithi umbona phi wena? Bona phi wena? Hayibo, umbona phi wena? Isho makhelwane, umbona phi makhelwane? Hayibo, kambuzi, umbona phi wena? Umbona phi wena? Umbona phi wena? Hayibo, apha maphethelma, Nkosi yami, awushuku. Hiyo. Uba uyirula ugenzi, kodwa uba unefika ubambe kanti. Ndicela all the ladies ezinemikhaba senjenjo, hlala ngomkhaba wakho lady man, ngoba abafana basenayo imikhaba. Kasali mama ubhoda ungasali. Hayibo. Khuselwa dlala ngalomkhaba mntana. Enza simama. Sayizandla. Hallelujah. Praise God. Alright bangcwele sinemvuselelo esuni. Amen. Enye into emnandi yoba si leadership sivala unyaka. Amen. Kule weekend izayo sinegusha ziyi7. Amen. Siyacela niyilike xa niyibona umvalo wethu. Amen. Noba na amen kudala sihlala meeting. Sizi leader sinethi apha sinkansa sipusha lenkonzo ibenje nipha ezindlini. Siyadeserve kodwa. Amen. Sobe sele za juice sifakwe umbrella. Cela ushayile isizandla. Niyazazi aninozazi khona eza umbrellas zincinci sifakwa apha. Yabo? Ijuice esizozitya phaya nazo esitya funa kudada itomato ngaphakathi ubona nazi itomato nelettuce. Kudada itomato pha nelettuce. Yabo nepotato kudade pha. Namazambane adade pha. Sizotya ezo juice mntakababa. Khathi makhelwane umbona phi wena? Umbona phi wena? Umbona phi wena? Umbona phi wena ehlamba? Amen. Alright bangcwele, I'm going to remind few things we know a lot and afundisa ngamandla ngale nkonzo. Praise God. Amen. So I'm going to touch some few things and then we start ukungena kumdaba yom the Holy Communion. Praise God. Ukukhumisa nje into ezimbalwa sibe sesingena kule nkonzo. Ndiyacela abantwana bahlale bazalini bayingcwele. Amen. Praise God. Because la nto man uthatha umntana uteketise uphina uakhala ubuyise kunina mna apha efront yandisturb. Ububele maphele umuntu osecangwa kwakho ububele maphele when it comes to the word of God, because uzomana uthusela umntana afuna umama akhe enze leyo nto ibe yilondo leyo. Amen. Ngoba iyandibhilo bele xa kuphuma inkonzo umuntu akabanabo akamthathi la mntana. Yinto nje uSathane afuna yenza uba umuntu angakwazi uyiva le nto izothetha. Praise God. Uba ke uthanda abantwana, we need more teachers there. Baninzi kukho sigaqa pha
ukodinhle abafuna uncanciswa abafuna ufunqulwa. Amen. I'm going to remind some few things but then singene kule nkonzo. Amen. It's a very powerful service yanamhlanje. Konze namandla le. Service of Holy Communion. Praise God. Isidlo senkosi. We are reading on the book of Matthew chapter 26 verse 26. Sifunda kuncwadi kaMatthew Hallelujah. 26:26. Sibulele ku Sister Magenuka neteam yakhe bazalwane. Hey. Kanti ngenya. Hey, ngubani lo sisusi lapha ecanga kwakhosana? Hayi man uvela ungasiki phakathi uvela phi namhlanje. Usange hayi sange wenza inhloko. Sange kanti inhloko yakhe ngathi happy nuts mntana. Inambobo. Ngeza mina usange bazana ufakele. Fakele lo mntana. Amen. Awuzofakela nawe izinto eqhwaba mntana noba singathi sezikavela phi inhloko. Engathi kuvela phi imjongeni mntana qhwaba ngexesha loba uqhwabela omnye umuntu. Ngoba nawe uzofakela mntana. Noba yakho inhloko ngathi imbombosi namhlanje uThixo ukukhuphula nawe. Shayela umntana izandla. Amen. Praise God. Hayi bahle bantwana bazalwane sibazabe izandla usahlala phansi. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabuleka abangcwele sifunda kuncwadi kaMattheyu chapter 26 verse 26. Amen. And then we pray. Praise God. Hallelujah. Sibulela noLanda bazalwane. uLanda is in the house. Amen. Uthe xa ibuya wathi xa iphayisa bathi ngizobela ukutya kwasesibhedlela futhi ngathi okubiya kondinda. Xa sami uLanda izandla bazalwane. Hallelujah. Praise God. Ukhona oyifumeneyo andifundele bese sithandaza 26. umuntu. Oh, okay, ndijonge ngapha ndikubona. Okay. Bakubona ukuba bayadla ke. Hayi ephi noba izodlala ikeyboard. Iyoyibangela ingqondo ibesound. Yes. Bakubona ukuba bayadla ke. Okay. uYesu wasithabatha isonka wathi akusikelele waqhekeza wakunika Khawuphinde ke mntana verse 26 uqale kuye. Hayi inansi kayijuice mntana yewine. Because senokwenza nje ububhuda nje uncanwe yiwine. Iyake mntana. Bakubona ukuba bayadla ke. uYesu wasithabatha isonka wathi akusikelela waqhekeza wanika abafundi wathi thabathani nidle umzimba wami. 27. Wayithabatha nendebe wabulela wabanika esithi selani kuyo nonke. 28. Kuba ligazi lami eli lomnqophiso omtsha eliphalala ngenxa yabaninzi ukuze kuxolelwe izono. 29. Ndithi ke kuni andisayi kusela kwesi siqhamo somdiliya kuthabathela kweli xesha kude kube yiloo mini sukuba ndisisela nani sisitsha ebukumkanini kubukababa. Praise God. Father siyabonga izwi lakho linguwe lidala ongekho bekhona. Thank you Lord, bless your word. We thank you Holy Spirit sincede ke ngakho konke igama kaJesu. Amen. We will remember ke bazalwane those who attend Bible study when we talk about the old covenant and the new covenant. Amen. Awukhumbula abo bazayo kwinkonzo zaphakathi evekini. Xa kuthethwa ngenqophiso omdala nomtsha. If you can cut the Bible Uba ungathi uyisike iBhayibhile le efront kanye back ngaphambili okanye ngemva it will bleed. iyakopha. I'm talking about the Bible. Ndithetha ngeBhayibhile. Okay mandiyeke olicala ndiyalanga mandithethe naba. Well, if you can cut the Bible Uba ningayisika iBhayibhile in the Old Testament, kwiTestamente it will bleed. endala iyakopha. And if you can cut it in the New Testament, Uba ungaphinda usike apha kwiTestamente entsha it will bleed. iyakopha. Hey, You must understand that the Bible is about the blood. yiqonde kakuhle ube iBhayibhile le ingegazi. In the Old Covenant, Umnqophiso omdala. in order for people, uyabona kwi-technology, if you talk about technology, ungathe kwi-A24 ngoku seyiphelelwe kusekuvele ezinye ithotyiwe neprice yayo. That's technology. I-technology, we're trying to chase i-technology sibe qha ufika akekho umuntu ofikayo. Amen. Le uyithenge kule nyaka iplasma fika kwezinye next year. Technology awukwazi uyifikela. The same thing that was happening in the Old Testament. They were trying to reach
out to God. bebefuna ukufikelela bona kuThixo And in order to reach God, ukuze bakwazi ukufika there must be a blood. kufunekele kubekho igazi. Oh, so manje inelanga lingitshisa ngoba ndiyahamba andizophinda nifumane. Because the Bible is all about the blood. iBhayibhile le yonke ingegazi. So you don't see ke ngokujuice wena. ungaboni ijuice Because what you are doing physically, lento siyenzayo enyameni we are doing it spiritual. siyenze emoyeni. Nikhona bazalwane. So the Bible is about the blood. iBhayibhile le ingegazi. Amen. So in the that's why ngokuthi uthi Jesu, this is a new covenant uthi uYesu ngumnqophiso womtshalo in my blood. egazini lakho. Because in order to reach God, ngoba ukuze ukwazi in ufikelela order to reach where God is, ukuze ukwazi ufika kule ndawo uThixo there akuyo must be a blood. unyanzelekile So kubekho in the igazi. Old Testament, kwiTestamente endala you remember most they were sacrificing. ngiyakhumbula babemane pha If you are benike going to the tent, the tabernacle, uba usiya ngaphakathi etempileni in order for you to receive a redemption, ukuze ukwazi ukufumana you uxolelo must bring a nozono. lamb. funeka iluze You don't nemvu. want the meat. You don't want going to do a bride Hayi, here. awufuni inyama kusikwenza But we need the blood. kodwa sidinga Because igazi the blood is the bridge to God. ngoba igazi ibhlorho yoya kuThixo. Now, the Oh. blood that was working in the Old Testament, igazi lalisebenza ngoko kwiTestamente endala it was dealing with the first covenant, the Old Covenant. belijongana nomnqophiso And wokuqala. during that covenant, kwela xesha lala mnqophiso there was they were having some hopes bekukhona amathemba that wabana things will change because there is a blood. uba kukhona into ezotshintsha And ngenxa they will bring yegazi. that lamb in the tabernacle. baya kuza nayo imvu beyizisa But etempileni they were limited. kanti ke kwakukhona imida During that time, eyayikhoyo they ngela brought the lamb, bayayizisa bona but imvu still they're limited. kodwa kanjalo bakunemida They were not allowed to enter inside to the tent. babengakwazi ungena ngaphakathi But they are bringing the solution for their sins. bona bayaza I don't know about the nemiphumela blood that is happening in the Old Testament. ayazi into egazi But elahlenzeka that ngoku. blood was limiting them kodwa ela gazi eliya to lalibakwazi see God face to face. ukuthi bangakwazi umbona uThixo It was ubuso only ngobuso. Moses who climbed the mountain and see God face to face. ngumosisi kaloku wanyukayo wahamba ubona They were noThixo not ubuso able ngobuso. to climb the mountain. bona zange bakwazi ukunyuka Amen. And the covenant was done between God and Moses. umnqophiso lo wenzeke phakathi koYesu koThixo Amen. noMoses. You see those efforts. You don't have money, but you must found a lamp. uyayibona la mizamo yokuthi ungena mali If you say I am poor, that's not excuse. uba uthi awunamali yayingeso Bring sisombululo a lamb yiza nemvu and you receive a redemption. ufumane uxolelo. But that redemption was having a jewel. It was just for a certain time. Because the sins in the Old Testament were not removed. izono ngela xesha zazingasuki Yet there was a blood. kodwa kwakukhona igazi. The sins were not removed. izono ezi I feel zazikho. like talking about the blood. Oh Jesus. To those who are struggling with your life, maybe you are in sin. mhlawumbi usesonweni phakathi I'm not here to beat you today, andikho lapho ukubetha but I'm here to give you a solution. kodwa ndizokunika isolution Though you are sinning, ngoku uhlabelela though you are sinning, I'm not in the worship team. Amen. Though you are sinning, ngokona it's time for you to celebrate. ixesha lokuba nokuvuya okuthi Uthini mfundisi baselebrate ndana abantu besesonweni. I say this service is for sinners. ndithi le nkonzo le yeyabo Don't judge, don't condemn yourself. ungazikhwebi It's your time to celebrate lixesha lakho lokuvuya because you are no longer need your efforts. asisadinge yakho imizamo. Oh They bring this blood, bazabona amen, negazi this lamb, emvu and then they were not allowed to enter in the tent. kodwa babengavumelanga It was only the priest. kodwa yayingumbingeleli He will slaughter that thing outside the tent, ayixhelele ngaphandle and then they imvu. will put some ropes bafake intambo apha kumbingeleli in order for him to do for us for forgiveness. ukuze akwazi ungena yokuxela uxolelo You are lwakho outside lwezono. the tent, wena ungaphandle and then ngelo while xesha. the priest is outside, ngela xesha umpristi angaphandle amen, they will put a rope like this. This rope is a long rope. It must reach those who are outside. funeka le ntambo le ifike kwaba There was a bangaphandle rope,
kwakho intaba. I want to explain something. Amen. And then this robe, when the priest entered the Holy of Holies, Xa umbingeleli ke ngoku engena kwingcwele yengcwele. kwakuba khona nento entsimbi ezikhenkcezana ubona imibhaco kanti la ezantsimbi yampingathi ncinci ya implahla zepriest zasinjeyana ke. Why izinjeyana kwangenzelo nomadumzela xa ngena emveni no bazana. The reason they want to hear the bells, Babefuna ukuva ikloko ezi. because when these bells starting to make a noise, Xa ezi ntsimbi ziqalisa ukungcola okuthile. which means there is alerting them outside that the priest is still alive, Iyabachazela ngaphandle. because ukuba they are not able to see what is happening inside. umpristi usaphila bakwazi ubona bona ngaphakathi. That curtain that was torn apart was working during that time. Ikhuselo He will eliyathi enter, lakazuka. he is behind the curtain. Ungaphanga We don't see the priest and what is happening there. asimboni umbingeleli nento We are eyenzekayo. only able to have a rope. Kodwa sibona nje intaba. Make sure when you enter in the church, you have the rope. Qiniseka xa ungena ngaphakathi ebandleni intaba ikhona. I may not feel him, but at least I can see the rope. Andingangamva kodwa ndiyakwazi uyibona intaba. I don't know what the next move of my life. Andiyazi uba ndibheka phi. I don't know what God will do next year. I don't know about 20. I have no plans about 2025. At least I have the rope. Into ezayo ku-2025. If I have the rope, I have hope. Ndinentambo, ndinethemba. I say, if you have the rope, Ndithi uba unentambo, you have hope. unethemba. Amen. Hallelujah. Faith is not what you see, Ukholwa yiyo le nto but uyibona. it's something that you have hope Kodwa yile nto on uyithembileyo. what you don't see. You are not Kule nto able. ungayiboniyo. You only holding the rope. Ubamba intaba. Hey, others, they don't know how they will survive in this Abanye holidays. They don't know. They don't know. bazawusurviva kanjani. But I am here to tell you, hold the rope. Kodwa ndizothi bamba intaba. As long the rope is still moving, Uba intaba isahamba. the priest is still busy in the Holy of Holies. Umbingeleli usaxakekile And is kwingcwele. mentioning your name. Usabiza igama You lakho. are not there, but your name is being mentioned. Awukho phaa kodwa igama lakho liyabizwa. Not in the lower place, Ungekho kwindawo but esezantsi. where God is. Kodwa kule ndawo uThixo Because akuyo. in the Holy of Holies, Kwingcwele there yengcwele was an ark of God. kwakukhona ityeya. And the ark of God, Ityeya it was carrying God, yayiphethe uThixo. carrying the presence of God. Iphethe ubukhona I may bukaThixo. be outside today. Ndingangaphandle namhlanje. I can feel that I'm in the wilderness, Ndingaziva but I don't ndisentaba. want to lose the rope. Kodwa ndifuna uphalangana Spiritual, nentaba. I'm drained. Ewe moyeni ndifile. I don't see a way out. Andiboni kuphuma. I don't know what about my tomorrow. Andazi ngomso But nam. thank God, Kodwa ndiyambulela the uThixo. rope is still moving. Intambi isahamba. If the rope is moving Kuba intambi in iyahamba. the Holy of Holies, Kwingcwele my yengcwele. name Igama lam is being mentioned. liyabizwa. Oshata phakatha. You will enter the Holy of Holies. Uyawungena kwingcwele. When he is there, Xa epha a holy place, indawo it engcwele. was a dangerous place. Yayindawo yobungozi. If you have seen you have a small sin, Uba unesono nesincinci you die immediately. ufa ngoko nangoko. Talking about the holy place. Ndithetha ngendawo That's engcwele. where God was. Apho uThixo So wayekho. if the priest died there, Uba umbingeleli ufela the phaa. first thing that you'll notice when you're outside, Into yokuqala we oyawuyiqaphela. don't hear the bells. Asivi intsimbi. Once you don't hear the bells, Bakhe asaziva ezaa it's a ntsimbi. sign that the priest, because there you don't stand in the holy place. Hey. It's always the movement. Kukhona ukuhamba. On Monday you are busy. Ngomvulo On uxakekile. Tuesday you are busy. NgoLwesibini In the uxakekile. holy place there is no break time. Kwindawo engcwele akukho There is ukuphumla. no office Monday to Monday. Umvulo uyofika And you kodwa don't feel that. awuyiva futhi. Because 1,000 years Ngoba iminyaka is eliwayo like a 1 year to him. ifana nonyaka oyedwa. Ayibali iminyaka. Oh, That's why the writer says, yiyo loo nto umbhali. I saw the angels that were full of wings. Uthi ndizibonile izithunywa They zigcwele amabili. cover their face with wings. Baqhuma iimbuso They zazo started to mention to praise God with few lines. baqalisa nje indumiso. They say, you are holy, you are holy. Ungcwele, The ungcwele.
Bible says that the glory covered the whole throne. ithi iBhayibheli ubuqaqawuli bugcwalisa I into say in the yonke. Holy of Holies, Ithi kuyingcwele there is no yengcwele time for television. akho xesha In le-TV the Holy of Holies, kuyingcwele there is no yengcwele time for friends. akho xesha You only have the labantu hunger of God. kodwa unolambela They will uthini give you food. bakunika ukudla You say, I'm not hungry, uthi andilambanga but I'm hungry. kodwa ndilambile Yes, I'm hungry, ewe ndilambile but I'm not hungry. kodwa I'm ndilambanga hungry for the presence of God. ndilambela ubukhona They bukathini will give you water to drink. bakunika amanzi You usele say, I'm thirsty, uthi ndinxaniwe but I'm not thirsty. kodwa ndinxanwanga I am thirsty for that thing ndinxanelwe where the leyaso Bible says apha iBhayibhile we have drink to one spirit. siselile moyeni We are drinking in the Holy of Holies. siyasela We kwingcwele don't drink coke and water. aseli manzi We are nakho drinking the glory that's coming above. sisela ubuqaqawo This cup le ndebe is a new covenant. kumnqophiso It's a new thing. yinto entsha It's a new season. ixesha It's a elitsha new hour. ixesha It's for elitsha the people eyabantu who are expecting new things. abalindele into ezintsha I'm not going to wait for New Year. anzulinda new year I will start New Year now. zokuqala unyaka omtsha This ngoku cup le ndebe is the new covenant. kumnqophiso It's not in your blood, ayikho but it's segazini in my blood. kodwa egazini lam Thank God. siyabulela It's a uthini new season. ixesha elitsha In the Bethel church, there is ebhethele a new move. kukhona uhambo There is a olutsha new thing. kukhona into New entsha things are coming. kukho izinto ezizayo shede kama Read Jeremiah because we are going to fix the old covenant and then we pray. silungisa umnqophiso omdala sibe sesithandaza 31 verse 31 then we oh go home. Jesus Dandifile Danditukile Inge Nabo namhla ndiyabona Lensindiso Yenzelwe Because it was a salvation. ibeyinsindiso le The blood was a door to a new salvation. igazi New Testament salvation. Because this blood is a New Testament salvation. hayi nkosi yami Lensindiso yenzelwe Don't sing it normal, but sing it with a meaning. Lensindiso yenzelwe Oh makoshadaba. Lensindiso yenzelwe Oh come on somebody. Lensindiso lensindiso yenzelwe. It was not done for my neighbor but for me. Lensindiso lensindiso yenzelwe Oh thank God. Lensindiso This thing is yours. No one can take it away. No devil can take it away. It belongs to you. Yeah, lensindiso yenzelwe Verse number 31, Jeremiah 31. Yabona kuza imihla utsho uYehova endiyakwenza umnqophiso Kuza ntoni? imihla The time is coming. Amen. It was in the Old Testament, ikutestamente endala but God was promising them, kodwa uthixo bebathembisa what I'm doing now le nto ndiyenzayo is temporary. yeyexeshana I thank God I was not born during that time.
ndiyambulela uthixo ndingazalwanga ngelaa Because xesha that thing that they were experiencing, ngoba laa nto babeyiva ngelaa I xesha don't wish to see the Red Sea being open. andibawela ubona ulwandle olubomvu luvulwa I'm not interested with that. anawo umdla I'm not interested to see the miracles of Elijah and Elijah. andibaweli nokubona imiqondiso But I am kaElijah no-Eliya. interested to what God is doing in this season. kodwa ndinomdla wento eyenziwa nguthixo The kweli season of the xesha. book of Acts where there is no amen. ixesha lezenzo And God apho told him that kungekho what you are experiencing, le nto lenivayo because they were enjoying this temporal thing. bebeyimandelwe yiyo Old kodwa Testament is a shadow of the New Testament. testamente endalo sisithunzi So a setestamente shadow is not a real thing. isithunzi ayonto ingumanyani If God opened the Red Sea, uba uthixo ulivulile ulwandle what olubomvu, will happen in the real thing? iyakwenzeka kumanyani If he was opening a Red Sea during the shadow, uba ebevulwa ulwandle olubomvu what esithunzi will happen in into our season? iyakwenzeka kweli lethu ixesha We are this generation that will see him coming by the clouds. thina sesisizukulwana sizambone siza ngamafu We are this generation that will kick the traves. sinesisizukulwane sizokhaba ingcwaba Because the Bible says those who die in Christ will rise again. ithi ibhayibhile abo bafele We are the generation that will never die. sisisizukulwane You esingazufa cannot kill us, you'll never die. awukwazi usibulala soze We are not a dying type. asifi We thina are the children of the new covenant. singabantwana You can bomnqophiso say whatever you want. ungathetha nanto We don't care. But asikhathali what we can promise you, kodwa you will never singathembisa stop us. You will just hate us. And siyawusiqabukela it's end there. phelela After you have hated us, Emveni we koko. enter another glory. sihamba singene We are climbing a mountain siyanyuka intaba because we are in the new ngoba covenant. sikumnqophiso And the covenant in the blood of Jesus. umnqophise egazini likayesu ho Go down with that verse. yabona kuzwa imihla utsho uyehova endiyakwenza umnqophiso omtsha nendlu kaSirayeli nendlu kaYuda. 32 ungabi njengomnqophiso endawenza noyise ngomhla endababambayo ngesandla ukuba ndibakhuphe ezweni leyiphutha. Endababambayo ngesandla. Because they are still enjoying this thing of God holding them their hands. They are experiencing me holding your hands. But the new covenant that I'm about to do is not going to end here. The whole God will be inside your heart. He will dwell. Your uthixo qobo uyawuhlala body is ngaphakathi. going to be a temple. umzimba lo wakho uzabe uyitempile You are enjoying because the God of Israel was holding out my hand. uthixo kaSirayeli wababamba isandla Kanti amabhethelo akazalwa akakho nento bangakhona. Ayilindele lento apha ekugqibeleni. Hey, lencasi lapha ekugqibeleni. We are living in the end times. siphila kwixesha lokugqibela The devil is working very hard usathane usebenza ngamandla to take you out from the covenant. uba akukhuphe kumnqophiso But the devil is busy while you are here. He's planning for you next month to be outside the covenant. uyakuzamazama usathane uba uphume But the devil is too late. kanti ke akakho You sexesheni cannot fight what was designed in the long time ago. It's too late. awukwazi uyilwa God saw it wayibona before we're born. phambi kokusisi And then he said, those who are going to be born, wathi abo bazawuzala they will experiencing a better thing. baya kuva into engcono Where now you have just hold your hand, nina nibanjwe njisana but I will dwell inside. kanti ndiyakuhlala ngaphakathi Because in the Old Testament, kwitestamente God endala was inside the covenant. uthixo bengaphakathi kwityela Amen. So if the covenant is stolen, uba ngoko ibiwe ityeya there is no God. kothixo Because he was there in the covenant. ngoba uphaa etyeyeni Amen. You remember most when Eli heard that the covenant, they have stolen the covenant. You remember? yakhumbula ueliya echaza uba ityeya He ibiwe died immediately. wafa ngoko Because there is nangoko no God. ngoba kothixo Amen. It was the old thing. yayinto yakudala It will le. make you to die when there is no Yho, covenant. iyakufisa xa ngekho thixo But how can you steal a covenant uyibanjani ityeya during our time, ngexesha lethu whereas I am the covenant? kanti ndim uqobi I'm ityeya carrying God. ndiphethe uthixo Amen. How haleluya can you takata me? ungandithakatha kanjani Oh, yeah, yeah. hey
I am untargetable. I'm andithakatheki carrying the presence of God. ndiphethe ubukhona bukathixo. Amen. So the new thing that God is doing now Into entsha eyenziwa nguthixo is ngoku a continuation. kukuqhubekeka. It's what is happening in heaven. Yilaa nto yenzeka We ezulwini. experience heaven on earth. Siva izulu emhlabeni. Ah, Oh! Hallelujah. Hallelujah. Now, uthi ke ngoku, it will be better than what you have seen. Iyaba ngcono kunalena ayibonayo. Amen. It will be better. Because God wrote the Bible 3 times. Thixo ke wabhala kaloku apha eBhayibhileni kathathu. He wrote 3 times. And the Bible is all about the blood. iBhayibhile nje yonke ingegazi. Bazali ndifuna unicela lento uThixo ufuna i-relationship yakho nayo. The blood is about the strong relationship. Igazi eli lingobudlelwane. If you just attend church and you don't have a solid relationship with God, the people about church goers, they don't care about the move that is happening. Abanandaba nalento ezankulunkulu ebandleni, they don't care. But all ebona basikhonze Bethel kwamna nobumnandi babo is according to see into ukubona into uve ivumba lomocho awutyanga umocho. Bava ivumba leglory ehlapha nabo abanye balile ngoba bakhona abanenyembezi balile bengathatshwanga kanti imnandi xa uyiva ibansalili. You know, we have those people who are just they will weakness. Baya kuba Yeah, they will weakness. banqina nje. The power of God Amandla kaThixo during our time, kwixesha lethu. but they will never experience it. Kanti abasoze bayive. You don't hear me. They will witness this service. Ewe bona baya kuyibona. And some of them, they are just looking. They don't know where we are going. We are going forward. Abasazi noba sibheka ngaphi noba Hey, siya phambili okanye in ngemva. this dispensation, Kweli xesha we still have people who don't know what they are wanting. sisenabantu abangazaziyo ukuthi People who just come to the service abavese and baze go home dry baphinde bahambe and say, I ngomini. love Bethel. Bathi ndiyayithanda iBhethel. Bethel is my church. iBhethel inkonzo But they yam. never experience Kanti the abayiva new covenant. umnqophiso. It is not about to be here. Ayizange It's not about this keyboard. ayikho It's ngekeyboard. not about this atmosphere. Ayikho It's to njengeuva. be inside. Kodwa kuba ngaphakathi. Carry him. Umphethe. Feel the presence. Ubukhona. It's another thing to be here. Enye into uba khona nje. It's another thing, this thing to be inside. Kodwa inye into le nto ibe ngaphakathi. Funa abantu abazoda ndifuna uyiva le nto. Funa uyiva ingaphakathi. Ngaphakathi. Amen. Ibephi? Uyayibona, go down to this verse mntana so thandaza. Oh, so mandi. ukuba ndibakhuphe ezweni leyiphutha umnqophiso wam abasuka bawaphula bona nangani bendiyindoda Basuka yabo bathini? bawaphula Because they were able to break the covenant. Bakwazi uphula They lo. are able. Because you are able because it's under their control. Ewe kaloku selawulweni labo. The priest will not bring the lamb. Umbingelela kazinamvu. It's them must bring the lamb. Ngabo akufanele Abakama, bezimvu. this salvation Lensindiso le depending upon them. ixhomekeka If kubo. namhlanje ufika uhlala endlini aziqhosha ngayo enkonzweni, it depend on them. Ixhomekeka kuye. Amen. Praise God. If namhlanje ufuna uyeka inkonzo ayabuyela ezintweni zakhe, it depend because ilamb yayipha kubo. Imvu zikubo. But it's different to our dispensation. Yehlukile kweli xesha Because kulo. God wrote the Bible on the table of stones with his finger. Ubhalile uThixo emacwecweni. For the first time. Ngomnwe When he wakhe. was talking to Moses, he was the one who wrote the law. Ngeli xesha athetha noMoses nguye obhalayo And in imithetho. those tabernacles were right back and front, and they were instruction how to build the tabernacle, Kula It was macwecwe not only nguye the law. ubhalayo ngapha how nangapha. you must build the tabernacle Uba uyakha kanjani. was there. Ipha. Amen. And then he wrote on the wall of the king in the book of Daniel. Second Waphinda time. wobhala okwesibini elidongeni On the kukumkani. third time, he wrote down Okwesithathu with ubhale his phansi finger ngomnwe wakhe. the message of grace. Ngomyalezo But it does baba. not end there. Wathi ayiphelelanga. And then who said now when Jesus is no longer on earth physical, Ke ngoku engekho ngokwenyama it's emhlabeni. time for the Holy Spirit. Lixesha Uthi, I kaMoya will Oyingcwele. write the same thing in their hearts. Uthi ndawuphinda ndiyibhale le nto inye Because I ezintliziyweni. don't want them to have the excuse Ngoba ndifuni babe nayo that I was not
able to have a lamp. ubakhange nibe nakho. I'm writing a lamp. So the time you want to quit, ngexesha ufuna ukuyekelela you want to quit, uyafuna but the ukuyekelela writing will deny. umbhalo He will not accept that. It's awuzuvuka no longer under your control. ayisekho selawulweni It's no lakho longer under your power. ayisekho semandleni God is writing uthixo a new uyabhala chapter. lelitsha. Praise God. So it's a new thing. into entsha Kodwa le. mntana kwanifunele nasesingesini apho. umnqophiso wam abasuka Give me in bawaphula English. bona. Give me English. Give me English. Amen. Go read lo verse mntana ngoku sakhangelayo pha. umnqophiso wam abasuka bawaphula bona Umnqophiso wami basuka bawuphula. nangani bendiyindoda yabo Ehe. utsho uyehova. Yes. 33 kuwo ke lo umnqophiso Listen to this. Yabona uyabaxela ngalo mnqophi. Kusekubo ke phofu. Ezanto they are not even interested to experience what God is talking about. Bathi mhlamba acenke oyinthixo kasifisi. Baqomba le abantu bakwazi konela lento bayibonayo. As le nto uyibonayo wonele iyo. Wena wonela ile level kuyo kwamoya. That's why ungazipush. Uba ubungoneli buzozipush. The thing is ubhidwa ile nto uyibonayo kanti sesisithunzi. This thing is bigger what you see. Ayiyo lento siyibonayo uNkulunkulu esihamba nayo unamandla kakhulu bazalwane. Ngoba la nto ohlamba imoto. Soba xa uhlamba imoto uma ngaphandle uchobe mos. Uyahlanjwa qha le ndawo ilapha endleleni. Nomfo apho xa uhla ngeEbenezer uthi yaziphunzana. Khona abafana abathanda uhlamba phandle. Yochopha pha kule ndawo ungathi ubus stop. Iyahlanjwa imoto pha kuthi gqi. Omnye kuthi njengoba ndicofa ifoni xa kubulisa omnye umfo odlulayo. Yebo ndibulise ngiphinde njonge ifoni umuntu odlulayo adlule. Xa sithi kuthi gqi umuntu odibulisa chingu lo tata ebesanda udlula. Afika uthi abaphansi bathetha ngawe. Ngaqomba kunini zifuna ezinto. Wahlala ndamthembisa. Thenjiswa ngumuntu osegqityiwe. Wala abaphansi bathetha ndithe sendimkile abavumi ningaxeleli. That you all right. Nina noyikiswa ngazizangoma ezingamafongo into weak kodwa na ninento enamandla yegazi. Kungcancazela ndoyika nthaka uyika ntoni uphethe namandla. Sokubalisa likwenzeka ntoni ahlala utata abaphansi bathetha ngawe and ke ngoku izinto zakho ndinazo. Aninzi abakuleqayo kodwa into zakho ndinazo. Ndimamele kandazi umfundisi yabo. Ngincebe isijita yabo. Mosani loqheko lomfundisi ndiphothe isipholele. Umntwana estrong isipholele ndondo zayo yabona. Isipholele. Ayindazi umfundisi. Yathetha wathi kodwa ndingakwenzela into zakho ngoba bachaza uba abantu abatizi ndabenzela into wathi kwathini. Ndathi into lonto wathi umthi ostrong ungakuprotect. Amen. Ndathi hayi mna ndinento ekhupha wena kule nto kuyo. Unxibe insimbi zami ndathi into endinayo ikhupha wena. Wakhupha amandla wathi yintoni leyo ingakhupha le nayo. Ndathi nguYesu wathi akhawuyeke ndibalekile. Because the covenant that we have is greater than sangomas. Once we by the mentioning of the name, demon trembles. Don't fear sangomas. Just mention the name. Because in the name, there is power. Imagine that we have the covenant. No, the Naziga. Ijeya, the tabernacle. Ezifika ziyoguqa emagqirheni ziphuma apha enkonzweni. Thokoza baba. Uyi covenant lo. Abazabazi hamba amaqhwele. Uba uyikholelwe into le wait and see what God the Holy Spirit is going to reveal things. Wait and see. Ngoba sihlanganani. Ngeke ubuso uThixo uphinde yoza amagqirha athi hayi ndihambe nefamily bingendimi ngoba uye wavuma uyipati yalanto yenziwayo. Ndiswe ngabaza uyipati. Ndiswe ngodaba ngoba bebona le meke ingalungi uyipati. Kumkani noba angasisindisa
noba le ngxaki ndinayo phaa kwam ayilungi qha ndiye emagqweleni. Yi-answer yekholwa leyo. Ngoba xa kubuya le nto kukho izinto ofuneka uzifake ezintanyeni manje uzibhije, azinxibe esithubeni manje uphinde uzifake phantsi kwebhedi. Amen. Sithandaza into imani kwenje nje, hayi kukhaba ni-altar apha, because what the new thing cannot start while you are missing your life with sangomas. Can I talk now? Uqonda into sangoma is not right. That's why you go to sangomas when you want to destroy others. If there's a right sangoma, why they are able to destroy others? To destroy others. Because it is the department, it is the kingdom of darkness. The same sangoma can make you to be successful. The same sangomas can give your enemies muti to destroy you. The same sangoma. I have come to destroy the work of the devil. That is our Jesus. In the name of peace. Amen. That's a new covenant. The covenant that we have. It's a powerful covenant. Amen. Read it. Yes. 31. The Lord says, the time is coming when I will make a new covenant with the people of Israel and with the people of Judah. 32. It will not be like the old covenant that I made with their ancestors when I took them by their hand and led them out of Egypt. Although I was like a husband to them, they did not keep that covenant. Amela, what I was like the husband to them, and you are also in this new covenant. We say husband wait, but Pagubuta I was like, but to us he is our husband. Amen. Never bazala. Are we doing washing like? We better nengubo salomfane bezichamela ukuthi bethu uzidudle kulike, but yasidudla husband. Amen. The reason we serve God like this, like you are dying, because he is our husband. Amen. We are doing like we worship God apa abantu bakhuza kuyakhonza kulaa nkonzo ibadike asikadikwa thina. Why Babylon abaqashi nakonyovele babone badikwa yinto sidudla washing yakwamoya, because he is our husband. And we are enjoying that. Go down. Ebonda ithanda le uthi not according to the covenant that I made with their fathers. Not according. It's a covenant, but it's not going to be according to you, which means you are not going to bring a lamb. I am the lamb. You are not going to bring a lamb. And you are not going to do it. And you will just walk after me. There was a curtain. Uzobhodloza la curtain ngisongena. Ungena ilamb bese silandela. Iyangena yini le? We limited bengena umpriest waqoma nje lo mjida lona azigqibele angacishi pha because ezono nazo. But ngoku le lamb ithi awuzina lembu. Awazi ne-effort yoba uyixhele yabona ugilisikele. Uza unjalo unyukunyuku unjalo. Uthi I am the lamb. Amen. Now enter nje. And once I enter, you will enter. And no one will close that door again. Because it's a new thing. In a new season, God is doing things that you never seen before. Every day his mercies are new. You don't hear me, Basadwan. Amen. Go down to 33. The new covenant that I will make. But this covenant that I will make with the house of Israel. Amen.
Uthi, I will put my law in their minds and write it on their hearts. Bible iyaconnect. Akabhalwa ngomnwe. But uthi this new covenant. Hey, so much. Let's go down, bazalwane, and read the book of let's go to the book of 2 Corinthians chapter 3 verse 3 verse 3. Amen. Ndiyamthanda uJesu. Read it for me oyifumene noba ngophi. 3 Nibonakalisiwe nje ukuba neyincwadi kaKristu. Make. Read it phakla 33 mntanam uJeremiah. I'm done. Oh Jesus. I'm done with so Jesus senkosi was God ke. Oh Lord. But ngicela babe le peace. Suze enkonzweni uzofuna amakhwenkwe. Suze enkonzweni uzofuna amantombazana. Suze enkonzweni uzofuna ihlaba. Suze enkonzweni ufuna ukuvela. Suze enkonzweni for imali nemisebenzi. Yazi ba inkonzo ayenziwa ngumile imali nemisebenzi ngamaqithiqithi. Suze enkonzweni for umtshado. What if awunotshado ngangumyedini ngayizulwini? Because you have missed the purpose why you are here. I'm going to show the church why you are here. Read that 33 and then so turn us. The new covenant that I will make with the people of Israel will be like this. I will put my laws within them and write it on their hearts. I will put my laws within them and write in their hearts. That's a new covenant. Now, I want us to skip ku new covenants and see uba la nto ayithethayo yapromiseka na. Read again ngokupha ngesingesi mntana unantsika 2 Corinthians chapter 3 verse 3. So clearly you are an epistle of Christ. Epistle in what? Because we have in the New Testament we have the Gospels, we have the book of Acts, which is historical, it's telling us about the church, and then we have the epistles. Ezibhaliweyo. Ane? Uthi ke ngoku you are the epistles. Uthi sizincwadi. You are a walking Bibles. Amen. Because uthi usange pha uthi I will write this new covenant in your mind. I will put it in your mind, but I will write it in your heart. And God will not write unless you are epistle. Uthixo sozabhala udube incwadi. Aloku uzo ukhangela iphepha. Enjeba lapha ufuna ubhala qha enye inhliziyo ufika singeyo incwadi yobhala. Ngumbuzo ingaba God will allow God to write something. And if your heart is full of the things that are happening in this world, if your heart is full of the things that are happening in this world, God will pass. Because He's looking for those who are willing. Those who say, Lord, write a new thing in my heart. Those who are not going to put some things. They will not put things. They don't mind about what is happening around. They are waiting for the finger of God. A finger to write in their hearts. Amen. They don't have time for gossip. Amen. They just open their hearts when they enter here. You'll ask them, do you have money? They say, I don't know. You'll ask them, will you survive next day? They say, I don't know. You'll ask them about their plans next day. They don't, I don't know. They look like they are useless. They look like they just here to add the number. But the reality is,
ingconzo yile It's no longer them who lives. ayisengabo But God is living. kodwa uThixo They don't plan the tomorrow. abacebi ngongomso And they are not going to figure out what they are going to do. abazuyikhangela into That's abazawuyenza why the Bible in the book of Matthew, incwadi it kwibhayibhile says, do not worry about tomorrow. ithi ningaqhaleli ngomso The worries that you have today, amaqhalo nawo namhlanje they are enough for today. anele unamhlanje If my mind was busy today, uba ingqondo yami ixakekile if the namhlanje devil was attacking me today, uba usathana ebengilwa I namhlanje am not going to figure out about tomorrow. andizumkhangela ungomso I will only seek the kingdom of God. kodwa ndizofuna tanciba Because ukudla my heart, I'm protecting my heart. ngoba ndigada intliziyo I don't want to put the things of this world. andifuni ukujonga into I'm looking for that finger kodwa ndikhangela laa mnwe that wrote in the table of othe stones. wabhala emacwecweni I want God to write again. kodwa ndifuna uthixo phinde When abhale God is writing again, uthixo ephinde the ubhala road that was closed will be opened. iindlela ebezivaliwe zawuvula When God is writing again in your heart, uthixo ebhala the doors that were closed will be opened. iingcango ebezivaliwe When zawuvula God is writing again, xa uthixo selebhala futhi the things that are normal izinto will eziqhelekileyo become abnormal. zawubonakala singaqhelekanga Bazothi beqhela apha kanti awusekho apha. Because God is writing a new thing. ngoba uthixo ubhala into And the people of Timberlake abantu will be basethemba able to see what God is doing. bayakwazi ukubona You are not going to talk too much, awuzuthetha but kakhulu the writing will talk on your kodwa behalf. umbhala Because He is the advocate. ngoba kaloku Let them talk too much. bayeke They will bathe say you start here bazathi and you'll uzoqala end there. gqibele Your phaa life will start here ubomi bakho and I qala promise you'll end there. kodwa ndiyakuthembisa Don't answer them. Just abaphendulo open your heart. vula The intliziyo writing. umbhalo Can we pray, Bazalwane? singathandaza nje You are the apostle of uyincwadi Christ. kakristu Because Oh. Christ must. We know pet kaThixo. oh my god And when oh lord inhliziyo yakho ayigcwalisi ngento ezingazukusandawo ngoba uzovala ispace uNkulunkulu angakazubhala. Manje yeka izinto khuphe izinto enhlizweni yakho uzophazamisa le uThixo uyi notepad. uyincwadi Suvumela abantu benza imixhokonqo kulo nhliziyo. my god Ayoncwadi okwenza imixhokonqo leyo. You are a notepad. Ayokwazi ukwenza uma wenza uthoni kayo ukwenza idrosa. Athathe kwancwadi. Yebona lento leyo. Ubone ba uColgate lo ngu K H O L E T H I Colgate. Le nansi kayakha ibhalayo. Colgate. iPolish. iRama. You are not that. So umuntu secanga ukuthi makhelwane. Bambe 11 uthi akukhetha ama ngokusiya siyesidlwe. Oh hallelujah. What get of Christ ministered by us, written not with ink. Yebo? Incwadi but written not ufunda kundikhoyo. Standards. 3:3 Ndikhoyo. ngokucacileyo niyincwadi kaKristu evele ngokusebenza kwam kuni ayibhalwanga ngeinki Ayibhala nto? ngeinki koko ibhalwe ngomoya kaThixo ophilayo ayikrolwanga kumacwecwe litye koko ibhalwe kumacwecwe enhliziyo Ayikrolwanga kwimacwe. Yabona ngoku yenzwa ngumoya. Yenzwa ngumoya. uMary yabuza ba ngelosi nje busithi ngizokumitha nizala umntana lento yokwenzeka kanjani uthi ngelosi yokwenza ngumoya ngoba okuzelwe inyama kuyinyama kodwa okuzelwe ngumoya kungumoya athi umoya kathi kuphepheza apho uthanda khona ugqibele lapha kanti sepha ngoba kusabhali wena yabona bazalwane lenhliziyo iloada ngestress nento nongabi namali no December ozayo uyophazama ilento uzobhutha lento uNkulunkulu afuna uyenza yenza ngumoya. Praise God.
and is in the new covenant. kumnqophiso omtsha. God want to do a new thing. Thixo ufuna ukwenza into entsha. Ungabambi icawa. Ungayibambi icawa. Khona abantu abacawa bayezulwini kanti babambe icawa. Icawa imfaka umuntu ezulwini. Abambi icawa abambe uYesu. Ngoba icawa inemigaqo ekulimithayo. Into umoya ingcwele sethethile xa uvinjwa ngumthetho wecawa. Pha enkonzweni asithi ungabanjwa icawa. Ngoba uThixo ufuna ukunyusela kwelinye izinga. Whereby ungazujonga abantu ngamehlo obubhethele. Uzokothuka ngamaziyoni kwensuku. Omnye uthukile wathi ayebeziyoni kudlala ikeyboard khona bekhe ndayibona behlela ngumoya ingcwele bethenga ezulu mthethe iziyoni. Ngoba ingqondo yethu uThixo akazusenza ngengqondo. Ingqondo yethu sicifana ba izoslimita bazala. Kanti uthi I will pour out my spirit on the last days. Ayiyo Bethel yethu. If we decide to pour on Zion, kuthomekeka kuba bavula inhliziyo bese Zion beshayela kuba sinothini ngoba ayo yethu ayicontrolwa sithi, icontrolwa ngumnikazi wayo. Kucaba iBethel esumuntu ezulu no bazala. This thing that God is going to do is not for the church. It's for the Holy Spirit. And allow the Holy Spirit to do His work. Oh, I'm done. Jesus. Uti, let this writing, I'm not going to use, the finger that is going to work is the Spirit. Amen. And the Spirit is going to write in your heart. Not in the table of stones. Because Moses were able to break those table of stones. When he was coming down from the mountain. Because he saw the children of Israel. They were sinning. They were worshipping the gods of this world. He started to break the treasure. Because he was able, because God was, it was the law was in the table of stones. And God saw that in this dispensation of law, I'm trying to do a new thing, but they would go to break it. I'm no longer using the stones. I'm not the God of the Bible. I'm not here. I'm not here. Here you read about me. You can take the Bible and the demons are attacking you and see, I cover my life and you put it under, it will do nothing. I'm not here. You only know about me. You can take this and use it as a toilet paper. You can use it and smoke dacha, nothing will happen. And there is no curse that will happen. There are people who are worshipping a Bible. He's not here. We read about him and he's out of the Bible. He's dealing with the heart. They can burn the Bibles, but they cannot burn what is inside. They can throw away the Bibles, but they cannot touch what is inside. Because what is inside, it was the finger of God. There are people who value the Bible. Jesus. Amen. Ngoba he's not in the Bible. Not but he's not there sitting here. We read about him. But in these days, we are no longer depending on the writings. We want to experience the writings. We are the walking writings. Because this thing that we have is inside. You can put us in prison and chain us. Because when you are chaining us, we're not able to open the Bible. The hands are chained. That's why Paul and Silas, while they were chained, they weren't able to experience what is here. Because you can chain me, but you cannot chain what is in my heart. You can stop me, but you cannot stop
The work of the Holy Spirit. umsebenzi kamoya Allow the Holy Spirit to write on your vumela umoya oyingcwele abhale because what God is about to do, lento uthixo no azoyenza man can stop it. akho ndoda You are inoyincane able to insult me, uyakwazi but undithuma thank God kodwa ndiyabulela you cannot reach awukwazi where ufika God is. apho uthixo Where akhoyo God is, apho uthixo it's only akhoyo me and God. ndim nothixo Personal. oh my I'm god walking with Him ndihamba naye inside. ngaphakathi Mamela ke, ufuna ndimamele kakuhle. Ngixelela inyakanyaka into enzima ongazuyiva nawe uba awukho kule nto ndiyithethayo. Ungazi ealtar uqhutywa imizwa i-excitement. Because excitement le nto uzoyithetha apho uzofana njengexoki uphume ungayoyenza. Hlala esitulweni and you have sinned. wonile The Bible if you uthembise ngento awayenza sewonile. So sukuzongezela isono xa uzazi uba awufuna ungena kwicovenant noThixo ungazi kwialtar. But uba ufuna ungena covenant kule veki ndilapha ndizokubona xa ungena. Le icovenant ithetha ngabantu abathi ndishiya konke kwam ngoba kundohlula into zam ndizama uzilungisa zalunga ndiyoya uThixo mna ngoku. Xa kuphela u2024 u2025 ondibeka ndibamba ndisezintabeni. Khawubhala enhlizweni yami ndifuna abatsho not wonke umuntu abangena kwi-covenant but I decide to serve God like I'm Tracy. There is no sickness that will stop me not to go to the akho presence. sigulo esinonqanda ngayibo There is no financial problems that will stop akho me. ngxaki zemali Funa abantu ezawundiqala. abanenkani hey abaqhutywa ngumbhalo bathi ndingena kha ndiyagqiba mna ngoku ndithatha umzimba wami wonke isiqu sami ingqondo wami I'll serve you. You come forward ube usewuthetha noThixo, talk to God, enter in the covenant. It's not for everyone. Ayo mntu wonke le ndithe. For the people who are serious with the relationship yabo noThixo, if you are serious with your relationship, if you uyithatha serious le nto yokusindiswa kwakho, I'm talking to you. Open your mouth and talk. Ngixelele uthi I'm entering the covenant. Write a new thing. Andivuma uphuma kule service ungabhalanga. Andivuma uphuma kule nkonzo namhlanje ungabhalanga. Bhala into entsha. Qaluqalo olutsha. Qaluqalo olutsha bomini bam. I'm not going to turn back. Oh, so much. Wena wafela aboni bomhlaba, wena wazisa izizwe indlela iba nodumo kumazwe namazwe iba nodumo. Come on, pray, just continue. Go deep until you feel something. Bambana naye until you feel him. Ngayeki, don't stop. Bambana naye. Wena wafe, wena aboni bomhlaba, wena wasisizizwe indawo iba nodumo kumazwe ngamazwe iba nodumo kwizizwe. Wena wafela bomhlaba, wena wazi izizwe
iba notu kumazwe namazwe iba notu bobezi ukuphumla bakuphiwe bayohlala bonwabile inyembezi zosuliwe zonginhlungu siphelile giving you more time. Zondlale phambi kwesumaka. Connect. Shilaba usada bahaya. You'll not get this time at home. I'm giving you time. Bambane naye sumaka. God is moving. Ababamba somandla ababamba uNkulunkulu. Mvumela abhali ungazibambi, allow him shada bosana. Namandla khona. Nazo. Kirabo sada baha. He's here. Neba sudahaya. Everyone close your eyes. Close up. Omda valamehlo, God is here. Nathi ngelo somlilo ingena eminyango. Shandama usida bahaya. Just relax and open your heart. This thing is going to do something. Kunomne ozouva ebhala enhlizweni yakho. Kunomne ozouva move. Touch them, Holy Ghost. Oh, hallelujah. Touch them, Holy Ghost. Oh, so much. Shanda musika bahaya. Ukuphumla bakuphiwe bayohlala bonwabile inyembezi zosuliwe asamai zonginhlungu ziphelile. Sing with me. Zonginhlungu shande khosaya zipheli nawe zakho ziyaphela. Zonginhlungu ziphelile zonginhlungu ziphelile. Yamthanda umbhali adlule athi ndinga ngemanabo abo bantu baphezulu ngitumise Inkosi yabo leyo mfana Can you help me? Please sing with me. Dinga ngemanabo abo bantu baphezulu ngitumise Inkosi yawo leyo mfana. Thathi mic kaloku. Leyo mfana fela leyo mfana. Anyone who know this song, can you please assist me? If you know this song, Bambi Mike yonceda. Leyo mfana leyo
Only those who know this song. Leyo mfana ungayiculi ngathi uyalwa. Leyo mfana, leyo mfana, leyo mfana wabo nununtulo keluwe esonwe nimi efumloyo ihlele wabona wabo nuluntulo andini luntulo ngeluwe sonwe eni yimi yayazi thatha mic lani yazi loyo ke ihlele wasigwa imfesa osoma imfesane engoma maye worship team max watabatela watabate lowo utya isidlo ayisele indebe asidle ayitye isonka ngokungafanelekileyo wozibizela umgwebo. If you know very well that you are not in the right stand before God, before we take this Holy Communion, come forward uzonqenqeza ulungisane noThixo before we take a Holy Communion. If you know that you're not, abantu abazikwenzela into abunenhloni ngam nguwozazi ba you are not in the right state. And abagoyanga bona bahoye nabo boyike zabo. But don't take the Holy Communion if khona area engekayilungisi. Oh, Nika Sugar. Just open your mouth and begin to pray. Ask for forgiveness. Mention all your sins. Zonke izono zakho zichaze phambi kwakhe. Oh somandla. Abakholwayo abanakukwe mawudunyiswe dunyiswe Nkosi kusepha abakholwayo abanakuphe awudunyiswe mawudunyiswe Nkosi dunyiswe Nkosi kusepha